Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Bharatiya Janata Party mass joining Diphu Lumbajong constituency keparlo Theso Ajur ahavar alongsi pamanpo. Aru achiklo niphai 31 arni Lumbajong constituency angkang Theso Ajur pathu aklam along BJP mass joining ajaimek along ke-ongdung APHLC along pen che-osi bang 1707 abat arat atum BJP along puthot chepa-okdunthu. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amar Singh Tisso, BJP East Karbi Anglong President Roland Killing, Diphu LA MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC, Board Chairman lapen BJP party workers kethek kiding atum chetongdun pen labangso BJP mass joining aprogram mesen pen pachunpo. Diphu pen nangkelo birta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Second phase lo. First phase abangke Rengbonghom nangtum theklonglo. Bang 2361 hadak APHLC lapen Congress che-osi BJP along nangchepa-okdunlo. Pini abang dak ke dak Theso Ajur kapathu aklam along ke dak hala aphai nangpi ateng ke bang 1707 abat do. Dak abang ke aphrang ke bang 177 lo. Amat hala bangphli ke abang ke ko non dak Lokhimon atum ota ko a-list nangpithulo bangphli ke ra hini. Pangrumpet pen bang 1707 abat do. APHLC che-o pensi BJP nangchepa-okdunlo. Ako pen apdik hala dak Dikoi Terang arong. Hadak abang ke Disama Dikoi Terang arong. Hadak bang 3000 aphai nangle-et hadak ke, hadak ke bang 3000, hadak tame APHLC pen che-o pensi BJP nangchepa-okdunpo. Lasi monit atum munthi parsiklo, aphrang ke APHLC atum ke kipu, J I Kathar kipu ke nelitum aphan a-connection. Amar Singh Tisso ke haidet aphi along te Hemprek alam ta ningje unde, ningje ta haihe, ningje ta thekthe. Lasi non thek ma thekthe ma chepaklanglo. Je alangli Article 244A nangpivek nangji puke dak nane DC office along le kaningje kali. Nane AR office along le memorandum pidam kali. Nane council along le kaningje kali. Nane de kali. Hu Delhi alongsi alangli Prime Minister, Home Minister, Defence Minister, Ministers kedo-an, MPs kedo-an atum athengno si alangli ningjelo. Nangtum social media along theklonglo. Lasi la-an ta kalilang, Hemprek longle ako tame angton PMAY hem along nangji pu hum 30,000 a-family alang nang nangvanpi-etlo. Non nelitum prapjin pen la tame klempipo, geotag tangthailo. Laso aphi ako dordelang pusi 1,77,000 aphai ako alangli central government aphan pan ahum nanglang pu pidam-etlo. La-an ta kalilang, je alangli je dak Karbi Anglong le West Karbi Anglong current kelele arong dolang. Lasi la current kapeleji aphan alangli Central Power Minister pen chingki chethan pen kuti 4 kori 80 crores atangka pa-sanction si non akam klemponbomlo. Akejoi pensi alangli free connection alangli papi aphan alangli klemponlo. Lahai akam J I Kathar klem ma? Lapen ke dak ladak ilitum chinilo, ajil dingklui pen ladak Diphu Rajdhani Railway Station along sangse. Seta alangli bor-i pen Railway Minister aphan chingki chethan pen alangli othi pen alangli ako dak railway, dak Diphu Railway Station tame dak Rajdhani pesangpo. La-an ta kalilang, je alangli bill ke-place Article 244A, je laso Autonomous State a-bill alangli Speaker aphan pi-etlo. Speaker aphan pi-etsi laso bill Parliament along nangchingvaipi nangji pu. Komatne MP klemlo ma lason? Klem kelang mati. Lasi lahai asai angdeng klemlo. Lapen ke development akam nangtum chinilo. Klemponbomlo. Lapen ke J I Kathar aphan kachoban asai angdeng angse pu chinisi pini ke-ongdung atum ke alangtum APHLC pen che-o pensi pini BJP along nangchepa-okdunlo. Nangtum along tin chinilo atum chingthong asonson. Dak 3000 do abat do. 2500 abat. Hadak ke vote kelong 3000. Sa 2500 ke atumi nang anarve kejang anta alangtum ke dothip pensi BJP along nangcheprokdunlo. Neli ke arve jangonglo pulo, damdelo pulo. IPPয়ে কোৱা মতে চ'লাৰ project withdraw কৰি লোৱা হৈছে ADB-য়ে। এইটো কিমান এইটো তেওঁলোকৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কথাটো নিবিচাৰে। কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা ছোৱালী 1000 পৰিয়ালে ইয়াৰ সংস্থাপন পাব। 1000 যুৱক যুৱতীয়ে নিবনুৱা সমস্যা পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত 1000 পৰিয়ালে চাকৰি পাব ইয়াত। সেই চাকৰিতে বঞ্চিত হৈছে এতিয়া। সেইটো কোনে এইটো দায়িত্ব ল'ব এতিয়া? জেআই কাথাৰ লওক। তাৰ মানুহবিলাকৰ যিমানখিনি সেই গাঁৱৰ এৰিয়া আছে, যিমানখিনি চুবুৰী আছে, তাৰ মানুহবিলাকক ফ্ৰী কানেকশ্যন দিম বুলি MoU sign কৰা হৈছে। বিনামূলীয়া তেওঁলোকক কাৰেণ্ট দিয়া হ'ব, টকা পইচা দিব নালাগে। লগতে ওচৰত পাজৰে যিমানখিনি আছে, গোটেইখিনি তেওঁলোকে ব্লেক টপিং ৰাস্তা বনাই দিম বুলি কৈছে। আৰু তাৰ যিমানখিনি তাৰ স্কুল আছে, এডুকেশ্যন ইনষ্টিটিউশ্যন, তাত দিয়া হ'ব বুলি কৈছে তেওঁলোকে। গতিকে সেইবিলাকৰ তেওঁলোকে ৰাইজৰ ডেভেলপমেণ্ট কামটো তেওঁলোকে বিচাৰে। আপোনালোকে জানে যে জেআই কাথাৰটো ফ্লাইঅভাৰ ইয়াত বনালে গৰম বেছি হ'ব, সৈনিক স্কুল হ'লে ইয়াতে আৰ্মিয়ে ৰেপ কৰিব, চ'লাৰ প্ৰজেক্ট আহিলে সেইটোতো বেয়া বুলি কৈছে। তেওঁতো খালি এটাই উদ্দেশ্য যে কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কামটো পূৰণ হ'ব নালাগে। কাৰ্বি আংলঙত, আৰে বিৰোধী কৰা এটা সীমা থাকে, সীমা থাকে। এটা সীমা নাথাকাৰ কাৰণে মানুহে ওলাই আহিছে। নে এনেই আহিব নেকি আমি? ইয়াৰ ৰাইজে সদায় আহিব নেকি তাৰমানে? এই মানুহক আমি ৰাখিব পাৰে নেকি? যে জেআই কাথাৰ যে ইমান অপপ্ৰচাৰ কথা কৈছে, মনোসজা কথা কৈছে, তেওঁ সদায় পলিটিকেল কনস্পিৰেচি কথা কৈছে। গতিকে সেইটো কাৰণে মানুহে বেয়া পায়। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সহজ সৰল মানুহবিলাক, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকে ইয়াত মানুহে বসবাস কৰা সহজ সৰল মানুহ। মানে চ'লাৰ পৰা সপোনটো ভাঙি গৈছে এতিয়া। ইয়াত এইটো তেওঁ ৰাইজৰ কাৰণে, ৰাইজৰ শত্ৰু হয়, এইটো ৰাইজে বেয়া পাই আছে। যেতিয়া চ'লাৰ প্ৰজেক্টৰ তেওঁ বাধা দিয়াৰ লগে লগে এইটো চ'লাৰ প্ৰজেক্ট এইটোতো হ'ব, কিন্তু ADB দি নহ'ব, ADB funding নহ'ব পাৰে, কিন্তু বেলেগ হ'ব পাৰে। যিজনে মনোজ, প্ৰণয়, কি আছে এইটোতো? দলে, তেওঁতো ইয়াত নহয়, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ, তেওঁ বোকাখাত থাকে আৰু তেওঁতো বহুত কেছ আছে বুলি কৈছে, ক্ৰিমিনেল কেছ আছে, মাৰ্ডাৰ কেছো আছে বুলি কৈছে। এবাৰ অতুল বৰাৰ লগত ইলেকশ্যন হাৰিছে, হাৰা হাৰিছে। গতিকে সেইবিলাকৰ লেফটিষ্ট মানুহবিলাকে এনেকা কাম কৰে। মানে পোৱাটো পাব, কিন্তু মানে বেলেগ finance. ADB finance নকৰে। এতিয়া 31st May, আজি আৰু 2 তাৰিখ ডিগবৈ তেৰাং, এই দুটা জেগাত থেছো আজুৰ আৰু ডিগবৈ তেৰাং লুম্বাজং এৰিয়াত, লুম্বাজং কনষ্টিটুৱেঞ্চিত মাছ জইনিং প্ৰগ্ৰামটো পতা হৈছে। আৰু এই প্ৰগ্ৰামটো হৈছে আজি বৰষুণ পৰাৰ কাৰণে লাংকাইজান, মিজুং, আৰলং ফাৰ্লা সেইখিনিৰ পৰা আহিব পৰা নাই। তথাপিও আজি যিকেইটা জইন কৰিছে লাংমিলি, স্পেচিয়েল লাংমিলি এৰিয়া আৰু আমাৰ এইখিনিত থেছো আজুৰ, স্পেচিয়েল থেছো আজুৰ, ৰং আৰু আপোনাৰ হেমাৰী তেৰাং PS পৰা প্ৰায় টোটেল ইয়াতে আজি 1700 প্লাছ মানে APHLC, Congress এনেকুৱা পৰা বিভিন্ন পাৰ্টিৰ পৰা আজি ইয়াত হৈছে। সেইকাৰণে যিহেতু BJP যিটো আমাৰ মূল মন্ত্ৰ সবকা সাথ সবকা বিকাশ, সেইটো উপলক্ষে তেওঁলোকে, আমি কাম কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকে সেইটো বিশ্বাস কৰি কিনি আৰু দেখা পাইছে যে ডেভেলপমেণ্টখিনি কাৰ্বি আংলঙত দিনক দিনে বাঢ়ি গৈ আছে আৰু যিখিনি তেওঁলোকে বিশ্বাস, BJPৰ বিশ্বাস ৰাখি আজি জইন কৰিছে, তেওঁলোকক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু আহিবলগীয়া দিনত, ধৰক 2 তাৰিখ ডিগবৈ তেৰাং, তাতো প্ৰায় 2000 অধিক জইন কৰিব বুলি আমি এই তথ্য পাইছোঁ। সেইকাৰণে যিমান আহিবলগীয়া আছে, আগন্তুক আহিবলগীয়া দিনত যিকেইটা পাৰ্টীয়ে BJPত যোগদান কৰিব বিচাৰিছে, মই ইয়াৰ পৰা মই অন্তৰৰ পৰা ৱেলকাম কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকক যাতে আহিবলগীয়া দিনত একেলগে কাম কৰি যাম বুলি মই তেওঁলোকক আশা দিছোঁ। যিটো বৰ্তমান কাৰ্বি আংলঙৰ, টিম কাৰ্বি আংলং তথা BJP পাৰ্টীৰ হৈ যিটো ইলেক্টেড হৈ আমাৰ যিটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছৰ CEM হৈছে তুলিৰাম ৰংহাং, তেখেতৰ নেতৃত্বত আমি যিমান পাৰে কাৰ্বি আংলঙৰ সৰ্বাংগীন উন্নয়ন কাৰণে আমি কাম কৰি গৈ আছোঁ। আৰু মোৰ দৃঢ় বিশ্বাস, আহিবলগীয়া দিনত আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙে কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো সপোন, আৰ্টিকল 244A, সেইটো ৰূপায়ণ কৰিবলৈ কাৰণে তেখেত সক্ষম হ'ব বুলি মই বিশ্বাস। মই ছাকচেছ বুলি ভাবিছোঁ, কাৰণ এতিয়া যিকেইটা প্ৰায় আজি 3000ৰো অধিক মানে গোট খাইছে, ইয়াৰ ভিতৰতে প্ৰায় মই অলমষ্ট 50 টু 55 পাৰ্চেণ্টটো জইনিং কৰা, ইয়াতে জইনিং কৰিছে। বিভিন্ন পাৰ্টিৰ পৰা, স্পেচিয়েলি APHLC ফালৰ পৰা প্ৰায় ইয়াতে 90% জইন কৰিছে। সেইকাৰণে মই ছাকচেছ বুলি মই অনুভৱ কৰিছোঁ। কাৰণ ইমান বতৰ বেয়া, যোৱাকালি নেৰা নেপেৰা বৰষুণ দিছে, গোটেই আজিও কিনকিনীয়া বৰষুণ দি আছে, ৰাতিপুৱাৰ পৰা দি আছে। আৰু সেইকাৰণে আজিও ইমান মানুহ, মানে, পূৰা জাক জাক মানুহ ইয়াতে জইন কৰিছে। সেইকাৰণে আহিবলগীয়া দিনতো এনেকুৱা আৰু তাতকৈ বিপুল অধিক, মানে, পৰিমাণে জইন কৰিব বুলি মই বিশ্বাস। CM ছাৰক কিবা আহ্বান জনাব? CM ছাৰক মোৰ ফালৰ পৰা আহ্বান যিখিনি জনাবলগীয়াটো বহুত আছে, তথাপি যিখিনি মই নজনোৱাকৈ আগতে ছাৰ লুম্বাজনৰ কাৰণে বহুতখিনি ফুলফিল কৰিলে। ৰাস্তা ঘাট পৰা আৰম্ভ কৰি বিভিন্ন চুকে কোণে এতিয়া বাৰিষা ঠিক আছে, এইবাৰ পৰা যিটো কাঠি বাজাও যিটো CM interaction programme, তেখেতৰ যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি, গোটেইখিনি RIDF, PMGSY, SOPD পৰা গোটেইখিনি একশ্যন প্লেন ধৰা গ'ল। Irrigation Amreng Subdivision SDO, SO atum pen IS alangteng along kahumri dam. Aru achiklo niphai 31 ningkan 2025 arni arve kejang chimit mepin lang kethe parpik pen ajok anarve ar-e angbong seta Amreng Subdivision keparlo pon SDO, SO lapen klemrappet atum pen patirpi ponsi Jengkha Rongkuru IS lapen Pakpangkro IS alangteng along hadak kedo arat lapen alongle ahemphu atum pen kahumri dam pusi Karbi Anglong News Channel along birta nangpale. আজি আমৰেং sub division আণ্ডাৰত ইমান বৰষুণত আপোনালোকে এই irrigation স্কিমত কি কাৰণত আহিবলগীয়া হৈছে? হয়, কেইবাদিনৰ পৰা ধাৰাসাৰ বৰষুণ দি আছে কাৰণে আমাৰ স্কিমবিলাক কি হৈছে, কি নহৈছে, সেইবিলাক চাবলৈ মই, আইনুল হক চৌধুৰী, আমাৰ চাব ইঞ্জিনিয়াৰ টিমুং, নলিৰাম টিমুং, আমাৰ SDO sir, Longdili ছাৰ, আমি গোটেইকেইটা মানুহ গোটেইখিনি স্কিম চাই আছোঁ। ক'ৰবাত ভাঙিছে নে ক'ৰবাত কিবা ক্ষতি কৰিছে ৰাইজৰ, সেই যাতে ক্ষতি নহয়, তাৰ কাৰণে আমি, আমাৰ ষ্টাফ আৰু আমি এতিয়া ওলাই আহিছোঁ। বৰষুণ দিলে কি হ'ব, আমাৰ চাকৰিটো 24 আৱাৰ্ছে ডিউটি কৰিব লগা চাকৰি। একচুৱেলি আমি ছাইডৰ SO, ST এইবিলাকৰ আমাৰ গোটেই দিনটোৱে আমাৰ দিন ৰাতিয়ে চাকৰি। এতিয়া আমি সেই উদ্দেশ্যে আমি ইয়াত আহিছোঁ আৰু আমাৰ কৰ্তব্যটো কৰিবই লাগিব, আমাৰ ডিউটিটো কৰিবই লাগিব। আৰু তেনেকুৱা বৰষুণ যদি দি থাকে, যদি পানী ডাঙৰ হয়, কিবা আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা ইনিচিয়েটিভ লোৱা হ'বনে? হয়, আমি এতিয়া কাৰ্যবাহী অভিযন্তাক জনাম, আমি তেওঁক জনাম, ভোটালাংচু ডিভিজনৰ ইঞ্জিনিয়াৰক আমি জনাম যে পানীৰ পৰিমাণ বেছি হৈছে। আৰু আমি চবকেইটা গেট খুলি দিছোঁ আৰু মানুহখিনি, ফিল্ড ষ্টাফখিনি আমি এলাৰ্ট কৰি ৰাখিছোঁ। যিমান পাৰোঁ বস্তা চস্তা ক'ৰবাত দি হ'লেও আমি যিমান পাৰোঁ ৰক্ষা কৰাৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম, চেষ্টা চলাই যাম আৰু ৰাইজৰ যাতে ক্ষতি নহয়। হ'ব। Ingdeng 51 Sorkari Gaonbura amahang kethek arni Borsing Ronghang Auditorium Hall along All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura chingrumpet pen katalonpo. Aru achiklo niphai 31 arni Centre Borsing Ronghang Auditorium Hall along All Karbi Anglong Sorkari Gaonbura ingdeng 51 amahang kethek arni katalonpo. Bangso katalonpon along aluhi aman pen kachetongdun akehai MLA Dorsing Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council Secretary akehai CEM Taro lapen Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Tensing Rongpi lapen Central Committee maiphu kongchunbang pen danglok bang 500 sose SDB atum chetongdun. Lapen bangso amei along pen MLA Dorsing Ronghang lamthe kejaipon ke rong rup arlo SDB atum methang methang akisam along longle phelang hemrit kekim bang konamana aso mate angtan pen kevang atum aphan Sorkari Gaonbura atum ta kelangdun nangji akenangsot pusi MLA Dorsing Ronghang pherangke athengno lamthe ningjepo. Sonsi moning ingdeng 52 SDB amahang kethek arni katalonponji adim lake Silonijan alongsi pamanponpo puta pherangke athengno lamthe jaipo. Phuloni pen nangkelo birta Biror Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Pini arni aningkan 31 klem. Lasi labang sai aphan itum arni dungkui tanglo, Central Committee lapen dak Executive Committee atum kam klemponsi pini arni ladak Phuloni Circle angkang arlo Borsing Ronghang Cultural and Sport Complex, labangso sai hem alongsi 31 foundation day, labangso asai along sita nelitum kachepha pon anuttin kaprek kaprek aputhak apor chipi pen itum itum lapen ke itum ongdung sorkari gaonbura atum pensi. Tangte pini nelitum bang ko-an athai do-iklo chetok? Nelitum non bortoman ke nelitum West Karbi Anglong lapen ke East Karbi Anglong pangrum pen 53,000 isi. Sita Uttar Bokang pen ajok lang kethe lahai ta dokoklo West Karbi Anglong ke, lahai pen ajoksi penang serkor ke kono ke tong lo. Sita pini nearly 500 above serkor ke registration ateng ke ekdam. Tangte nanglitum SGB ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ke pini choningri pon sangdun. Nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke nelitum foundation ahut punon ba apor kaprek sita nelitum council akeja atum pen akenang sot dokok pulo tangte nelitum meeting bai pen nelitum pensi kedamtang asai sita nelitum lapen pini abang nelitum isi memorandum Karbi Anglong Autonomous Council kachari Honorable CEM sir aphan panongsi isi memorandum toklo, lapen labangso memorandum nelitum Honorable MLA aphansi kodai lo, CEM sir lapen MP sir atum kaprek asai urgent pen si sita alangli neli tangte toisi officer atum jokjak pen Honorable MLA abangsi memorandum sita alangli nai dunlo, lapen ke lo kimo sita alangli hui pensi. Sorkari Gaonbura Association, kan isi amei, Council Maharong, along Phuloni constituency. CEM sir, MP mate EM alangtum kevang kaprek asai dokok amatsi. Pen alangtum penang asai pen kunsi alangtum asong pangtang lapen Karbi Autonomous Council along cherap chitu dunji aphan, pen chingvai tang. Pen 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 chingvai tang. Ong ru arlo sorkari gaonbura atum methang methang sam along, longle phelang, hem kim rit kim, bang kaprek angkang angkang kevang. Pen tribal, pen non-tribal longle angbong chepajir, chejor, chenam, lahai katum katum tame, sorkari gaonbura atum, lahai lang ingsai dunsi, SK, AS, council aphan, medam ke council, agent lo, council, mass council pen sorkari gaonbura atum, sorkari gaonbura atum aphan non ke mainong tame suri phli an ke pon lo, Autonomous Council pensi, revenue kepapat asai jongsi kepon un, mate sorkari gaonbura akimi kipi tame, program kepapat lahai sai tame, joike pen tame, lahai alamsi, pini jongsi kechethan pen. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.